I would rather a beautiful leper than an ugly meat. Daddy Freeze don come out to come talk im belle with im full chest, say better to marry leper, beautiful leper, than to marry ugly meat. My correct correct people dem, no be small thing o. Na say Tom o give Daddy Freeze Michael Okon, make tell us who be the ugly meat. Is it Judy Ize-Osin? Ha, na why is she the ugly meat? Is she true true ugly? Abi na her character na im ugly? My correct correct people dem, no be small thing o. But if you keep Queen May, keep Judy, you go know say kai, Queen May na im carry trophy o, na im carry trophy, because she's beautiful both in and out. She carries herself gracefully. My correct correct people dem, no be small thing. Everybody loves her. All her influencer, all the people wey she dey influence for, they love her a lot. In-laws, they love her. Now, because of the way wey all the people wey she dey work for, they love her, because of say this very person na man, people sef don dey think say both of them dey run things. But my correct correct people dem, Queen May is loved. Check all the people wey she don influence for, the likes of Priceless, Cute Messiano, Anita Joseph. Like, she has a beautiful relationship with them. Tell me how you want to talk about beauty again. Even her own father-in-law, we wey we be Africans, we know say in-laws are one of the most biased people on earth. No matter how you dey good with them, no matter how you dey with them, once you and their pikin get problem, they go dey for the side of their pikin. But Pete Edochie came out to social media with his full chest and called Queen May a computer wizzy wizzy. Say everything wey we see wey Queen May and you get for that marriage, say na Queen May. He came and affirm all the rumors wey been don dey fly around. So tell me, what is your definition of beauty? Come for physical beauty, she get am for am. Come for shape, after four children, she get am for am. Come for class, she get am for am. So Daddy Freeze don just summarize am. Say it's better to get beautiful leper than to get ugly meat. Make una listen to am first before we continue. Not trained. You understand? It's also quite sad that a beautiful woman who suffered this much with a man, because we also need to talk about the fact that May is very beautiful. She might not be the spec of those who like meat, but I would rather a beautiful leper than an ugly meat. If I were to choose, I like meat. Oh, I like to hold meat. Ah, I like tozo, not fat. Oh, there's a difference between tozo and then fat. I don't like fat. I like thick tozo. But instead of having person wey thick wey not fine, rather give me a pretty leper. And May is beautiful. We cannot lie about that. She's really beautiful. So when you have beauty and you add coupled with that beauty. Na im people come dey wonder, say who come be the ugly meat? Is it Judy? When you talk of ugly, do you mean physical or do you mean, you know, character? Because many people talk say beautiful woman wey no get character, say na ugly, na im that woman be. Well, if him talk of, you know, in terms of character, then I might agree with him. But if na in terms of beauty, my correct correct people dem, Judy is a very, very beautiful woman. Very, very, very beautiful woman. You no fit say she ugly. Lie to lie. She's beautiful. But in terms of the character, I go give her zero. But if you see beauty, you cannot call her ugly. You no go fit call her ugly. Rather, if you wan count people wey fine, you go count her join. Because she's a very, very beautiful woman. Mother of how many now? Four, abi? Yeah. So, my correct correct people dem. So, I don't know whether na she, na im Daddy Freeze. Una know say sometimes these online people, they no dey come direct. They go dey go through corners. Hey, they go dey go through corners. Hey, they go dey go through corners. All this one wey they say, if you want to talk to me, talk to me direct. Hey, no dey go through corners. You go go through corners sometimes, so you go go through corners. Make you no go jam akpako. Na the level be that. All right, so my correct correct people dem, una know say right from time, Daddy Freeze have never been a supporter of Judy and Yul. If you check am critically, even though he might not want to come out direct, there's how e get as Daddy Freeze dey operate. Sometimes you go see say when topic dey go viral online, you go see Daddy Freeze go come for im life. You go see say e get one particular person wey dey bring people wey go come support am, like that Naira Marley and Mohbad case. All the people wey go dey come Daddy Freeze live, na Naira Marley dem dey support. Why? You go use your tongue count your teeth. No be everything na im person go open mouth talk. No be person go tell you say nyash get center party, but sometimes you go see one or two. But the good cause wey I don see say Daddy Freeze don come out, use im platform support, even though not directly, na im be Queen May and Judy matter. E don come out come support May countless time. E no like at all, at all, at all wetin happen to May. Una know say even the wife wey marry bin dey go through a lot for her ex-husband hand. Dem come divorce, Daddy Freeze come carry am marry. Even the ex-husband come say wan come begin dey accuse the ex-wife. Dey talk say e wan sue am for bigamy. You no know say Daddy Freeze here sef sabi case well well. By the time dem begin to open im own can of worms, na im even come kuku run. So my correct correct people dem, as Daddy Freeze talk that thing, reaction don full ground about, you know, beautiful lepa and ugly meat. So people don talk one or two. I want make we look into am now. First person say, May is a beautiful woman, but the yeye man was not giving her peace of mind. Imagine a side chick distracting her husband for 12 years. That was just 6 years of their marriage, and even had to drag him to her own destination, that is Enugu. That woman really suffered in their hands, and thank God she didn't enter depression or kpai out of heartbreak. Yul and Juju Ekwensu is the worst thing that can happen to anybody. Tufiakwa. First person say, Judy Austin, good evening. Yul Edochie, how are you doing? Second person say, Yul Edochie, please help Mr. Obasi to see his children, wicked soul. Then they talk say, I love how my beautiful queen is getting her flower. She's a queen. Then the fourth say, May is beautiful, intelligent, hardworking, and classy. Judith is a pure local Olodo. She's too classless, honestly. Her village market women personality can't be measured with Queen May. First person say, Queen May is even more beautiful now than she left Yul. Judy didn't allow her enjoy her marriage. Imagine sleeping with a married man for 6 years. That girl has no shame. I am happy Queen May is getting all the happiness she couldn't get in that marriage now. Second say, May Edochie, beauty with brains. Then the third say, for Daddy Freeze, who can yab person to say May is beautiful? I mean, May is beautiful. Then the fourth say the only meat on Judy Austin body is on her boobs. Her nyash is flat and her hips are tiny. Very improper fraction, like Johnny Provo, like number 9. First one say, action and character determines whether a lady or a man is beautiful or ugly. At least to me, with all those shades of wrong, I consider both Judy and Yul ugly. God can't like ugly. Then the second say, come laugh, come say, ah, ugly meat ke. Then the next say, beautiful lepa, ugly meat. Daddy Freeze don support better thing this time. No wonder e dey always give Sarah Martins platform to go give Judy Austin woto woto. My correct correct people dem, no be small thing o. It is well, my correct correct people dem. Queen May is an intelligent woman. This one na wetin we dey call say complete package. Complete package na im be this. Like, she carries herself like a queen. The way she dey carry herself, like a queen that she is. Wow, wow, wow. That name Queen May fit her a lot. All right, so my correct correct people dem. Judy, they say, ah, you be, hey, wahala. Ugly meat. Ah, Judy sef don hear am woto woto. They say you be ugly meat o. Chai, omo, to snatch person husband is not for the weak o, because If people wan come for you, eh, omo, the way wey people don come for this Judy, chai, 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 chai. You know be say she herself get her own for body. She for don fall into depression. My correct, correct people dem, it is well, it is well. Yeah, character matters a lot. Daddy Freeze don talk him belle. All right, una thank you for watching. Una see beautiful, una bye.